Patuljak Srećko, usamljen i sam, na ormaru jako dugo stoji. Mrvice prašine on svaki dan broji. Nitko sa njime već dugo igrao se nije. Patuljak Srećko sam se sebi često zbog toga smije. Jednoga dana mu se posrećilo. Jedna divna draga žena odlučila ga je spustiti sa ormara. Sada je sretan jer ga je draga žena jednoj djevojčici slatko i dala, a od sreće mu je skoro suzica iz oka pala. Veselo je gledao u djevojčicu tu i bio je sretan jer više ne provodi vrijeme na ormaru. Malo li je draga žena znala koliko je taj dan sreće malenom patuljku dala. Sada patuljak na ormaru više nije. Ponovno je sretan kao što je bio i prije. Zahvalan je na prilici da se poigra i smije. I sretan što je barem na kratko usrećio malene plave okice od te slatke djevojčice.